Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Selamat berjumpa kembali dengan Deddy Rupani Channel. Kita channelnya tentang pijat refleksi tutuk saraf akupresur info kesehatan, bukan kesetanan ya. Kita kali ini akan membahas tentang batuk ya. Sekarang ini musim batuk, termasuk saya mungkin ya. Dan seperti yang dulu-dulu pernah saya di share ya, bahwa batuk itu bukan suatu penyakit tapi tanda suatu penyakit. Banyak faktor yang menyebabkan orang itu batuk ya, banyak sekali, tidak hanya rokok ya, tapi ada juga yang merokok tapi batuknya jarang, bahkan tidak batuk ya, ada aja yang begitu. Mungkin karena rokoknya hanya satu, tidak gonta-ganti, ataupun batuk karena masuk angin, sering pakai kipas kalau tidur dan nggak pakai baju, itu juga bisa menjadi penyebab batuk. Jadi ada lagi banyak sih faktornya. Banyak faktornya ya, karena sering minum air dingin ya, air kulkas ya. Jarang sekali minum air hangat, jarang sekali. Terus apakah karena ada peradangan di tenggorokan, di paru-paru? Banyak sekali faktor dari batuk itu. Jadi mau tidak mau, kalau ingin jelas atau signifikan apakah faktor dari batuk itu penyebabnya apa, ya harus diperiksa ke ahli medis ya, bukan ahli bengkel. Ya. Tapi ada titik batuk yang ada di tangan. Titik batuk yang ada di tangan ya, di sebelah sini nih. Ini titik batuk yang ada di tangan. Nah, antara dua jari ya, jari telunjuk dan jari tengah, di tengah-tengah, di daerah sini ya. Nah, ini coba aja untuk mengurangi mengurangi kadar batuknya ya. Jadi harus dipijat sekitar 1 menit atau 3 menit ya. Ya, mudah-mudahan dengan begitu juga bisa membantu untuk mengurangi ya. Dan satu lagi, di daerah punggung atau di area punggung ya, dekat tulang belikat sebelah dalam itu ada, kalau di kiri ya, nanti saya contohkan ya. Nah, di sebelah kiri itu faktor karena asam lambung tinggi, lambung bagian tengah. Dan kalau sebelah kanan itu faktor paru-paru ya, daerah sana harus pijat di titik-titik itu ya, atau sekitar punggung, dari bawah sampai ke tulang belikat ya, sampai ke pundak, itu harus dipijat ya titik-titiknya, atau dengan minyak untuk dalam pemijitan supaya tidak menimbulkan iritasi pada kulit, supaya lebih enak gitu ya, dipijat di urut ya.
Itu kalau dari segi pijat urut atau pijat refleksi ya. Nah, itu jadi banyak sekali ini segala sharing ya aja, sharing untuk agan-agan semuanya. Nah, kadang-kadang kan ada yang batuk, mungkin karena sering begadang, karena memang kerjanya begadang sih. Satu begadang, dua pakai motor ya, ke angin, masuk angin, mungkin kalau dikerok bakal merah aja, merah merona ya. Nah, seperti itu. Dan bagaimana kalau penyakutnya terjadi plek? Oh, itu harus ada penanganan medis. Itu pun harus di apa namanya ada pemeriksaan dulu. Kalau itu diagnosa dari dokter di mana atau itu kalau udah parah. Tapi untuk ringan, menengah ke bawah ringannya bisa dengan dilakukan pijat refleksi atau diurut ya. Itu pun harus orang yang berkompeten di bidangnya ya, harus tahu titik-titik refleksi yang harus dieksekusi ya, diurutnya atau dipijatnya ya, seperti itu. Ini sekedar sharingnya untuk agan-agan semuanya. Semoga di malam ini dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan sesuatu apapun. Semoga sharing ini, info ini bermanfaat bagi kita semua, terutama bagi saya dan untuk umumnya untuk para bosku semuanya ya. Oke, terima kasih. Dede Rupani Channel mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, salam untuk keluarga.